'Y ni'n gobeithio bydd y garden goch yn cael ei ddangos cyn bo hir yn y dosbarth arbennig yma ar Eboles. O, het i ffwrdd. Ie, o'n i'n gweld John Moore yn gwenu fyna, Demi fyna gyda'i Eboles. Felly Demi Moore sy'n ennill gyda Teip Cob Rosalie fyna, allan o Teip Cob Abi Grace. Gan Fronath Rossi, bydd Demi wrth i bodd, fi'n meddwl. Fi'n credu bod i dan dimlad. Fi'n credu bod i. Mae'n arbennig iawn a mae Eboles fach ma'n dod o linell sydd wedi ddennill tro ar ôl tro yn y cylch, ond mae fe dal i feddwl cymaint iddyn nhw fel teulu. A mae'n rhaid bod i ddod yma i'r prif gylch, yr holl baratoi, yr holl drefnu. Ie. A ti'n dod i'r brig. Ie, mae rhain yn paratoi dros genedlaethau mewn ffordd yn plano fel wrth yn mynd i fynd. Yna cwmarch cha-cha-cha fyna yn dod yn ail gan Daicot Equality allan o rhoswen Prima Donna. Mae Jake Thomas sy'n dangos fyny? Jake Thomas yn dangos fyny, ie. Bydd e'n neud y cha-cha-cha gobeithio? O, bydden ni'n meddwl bod e'n gallu neud y cha-cha-cha heb dim trafferth o gwbl. Ond dyma ni, dyma le mae'n sylw, a dyma le ath y garden goch. Demi Mo, dan dimlad wrth reswm annaturiol fyd, gyda Teip Cob Rosalie, yr Eboles, gyda'r Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran C. Absolutely gorgeous. In fourth, 755, and this is Penny Fells, Bryn Sion, Gwenllian. In fifth, we have 759, Jean Moffat with Melly Ellen, and in sixth, 766. Mae yna fagre wedi bod tipyn o emosiwn fyna gyda Demi Mo sydd yn arwen Teip Cob Rosalie. A wy'n credu bod hi yn enillydd poblogaidd iawn fan hyn yn y prif gylch ar ddydd Iau, yr Eboles ore gyda y Merlod Cymreig Teip Cob.